Эфирде Эресейни радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы джамагъат. Студияда журналист Къоркъмазланы Салима, пультда ишлеген режиссёр Аджиев Мурат. Кёзюулю бериуюбюзню башлайбыз. Къачдан къышха тартхан сууукъ кёзюуледе, товар вагонлада белгисиз джолгъа джолоучу болгъанла, терсликлери болмагъанлай 14 джылны узагъына тюрме азап сынагъанла, джуртха къайтхандан сора да кеси джуртуна толу иелик этер хисап берилмей, сыныкълыкъда талай джылны джашагъан адамла арабызда энтда бардыла. Аллах алагъа саулукъ берсин. Бютеу миллетибизге бирча уллу зорлукъ джетгенди. Алай болса да, хар адамны, хар юйдегини джазыуу бирча болмагъанды. Сёзсюз да, ачлыкъдан, сууукъ хауасы джарашмагъанлыкъдан кёп адамыбыз къырылгъанды. Ёлмеген къул алтын аякъ бла суу ичер дегенлей, табыракъ джерге, табыракъ адамланы къатына тюшгенле да, биринчи джыллада инджилселе да, артда хайт деп аякъ тирегендиле. Ол да ишлеген миллет болгъаныбыз себепли, бары баш алдатмай уруннганлары амалтын. Доюнланы Локъманны джашы Пахатдин уллу юйдегини бири болуп кёчюрюлгенди. Ата, ана, тёрт джаш, юч къыз болуп тюшгендиле Орта Азиягъа. Аталарыны да, эки гитче эгешчиклерини да къабыр юлюшлери Орта Азияда болгъанды. Къалгъанланы сау-саламат джуртубузгъа алып келгенди аналары Мёлехан. Тохтамиш, Тохтар, Мухаммат, аналары да мында ауушханла, джандетли болсунла. Огъурлу юйдегиле ёсдюргендиле барысы да. Апалистан бла Пахатдин сау-саламатдыла. Аллах саулукъ берсин алагъа. Бюгюн Пахатдинни эсге тюшюрюуюне тынгыларыкъсыз. Ол бусагъатда Садовое элде джашайды. Кёчюрюлген сагъатда анга 6 джыл болгъанды. Кёп зат эсиндеди. Кеси да джарыкъ адам болгъаны амалтын, амандан эсе игини эсде тутаргъа сюйгени ючюн, Орта Азияда адамлагъа да разылыгъын билдирип сёлешеди. Пахатдин, сиз юйдеги къалайгъа тюшген эди? Къыргъызстанда Фрунзенский область, Кантский район эди. Бусагъатда город болгъанды, алгъын район эди. Уллу район болгъанында Кюевский район деп бар. Эки райондан адам, эллени айырдыла да, Ивановский район болду последний биз баргъаныкъда Кантский район, кетгеникде Ивановский район. Сен туугъанынг? Мен Джагъанаста туугъанма. Къайсы джылданса, Пахатдин? 37-чи джылы. Сен кёчюрюлген сагъатдан джукъ эсингде бармыды? Бир зат бар, бар, 100%. Айт, хапар. Мен санга айтайым, атам плотник эди. Джагъанасдан, 40-ойдан, Джагъанасдан Марагъа келебиз. Марагъа келебиз да, атам сора Джагъанаста да плотник болуп ишлей эди. Марагъа келгеникде да сора плотник болуп ишлейди. Аны бла сора маллары болгъан, саулгъан ийнеклери болгъан. Марадан огъары Мара, немеге, Тохтамыш сырты деп бар, бокун тынгылар деп келе. Ары бара элле джай, 3 айны анда тура элле. 43-чю джылы Тохтамыш сыртына малла бла чыгъабыз да, атама айталла, Къарачайны кёчюрген этерикди. Энди арба кюбюрле эт деп атама айталла. Сора ары Тохтамыш сыртына баргъаныкъда атам ол арба кюбюрлени этип, бир беш арба кюбюрлю къалайды. Анда хар ким къошла этип, къошлада турады. Ийнеклери общий джыйылып, эртден бла барып саууп. Аны бла къачха дери турады. Къачха дери турады да, сора къачда тузлукъ джыйып, къышлакъ джыйып, джау джыйып, Марагъа кёчерге керек болады. Сора хапар болады, Къарачайны кёчюрген этерик деген айтып, дагъыда бери кёчюрге. Дуния чабышыу, арба, ёгюз арбала бла хапчюгюн келтирирге керекди. Алай бла сора Марагъа тюшдюле миллет. Марагъа тюшсенг, алайгъа тюш, хар тийреге юч солдат келип, атынг неди? Къайда ишлейсе? Тукъумунг кимди? Барын джазып барып туралла, кюн сайын айланып. Бир кюн эртден бла сора атам маллагъа эшикге чыкъгъанлайына, назад деп, юйге бар. Сизни кёчюрген этебиз, хапчюк джыйыгъыз, дейди. Сора джангыз мени кёчюрет дейле, саулай Къарачай кёчет дейле. Андан биз да сора туругъуз дейди, биз да турабыз, эртден бла барыбыз да сабийле. Да, уже 6-7 джыл болгъанды да, манга сора джылау, къычырыкъ, хахай. Аны бла сора алай этед да, хапчюк джыялла. Хапчюк нени джыярыкъды? 16-дан 20-гъа дери аскерге, урушха алгъынчы тиширыу бла эр кишиле кёл джагъасындалла. Бизни Тохтарда кёл джагъасында, анда къалды. Аны бла къуру къартла, сабийле. Атам юч-тёрт юйге ма алай бир-эки къой да кеседи. Андан Марагъа бир тёбеге джыйдыла. 3 сутканы ма алайда эшикде турдукъ. Къалай олтургъан эсенг, юсюнг, кийиминг бар эсен. Ючюнчю ингир ала, машинала, сора гюрюлдеп чыгъып келелле, американский машинала. Студебеккерле. Ха, студебеккерле джыйылып келелле да, джюклегиз хапчюгюн дейле. Анам да, атам да ачха, сабийлеге ачха этерге деп, къагъытланы джарашдыра тура эдиле. Чубаданны атам былай алгъанлайына, солдат алды да, шуну узатды дейди, къагъытла кетдиле. Сора бу Къарачайда кюмюш белбаула бар эдиле да, барын сыдырып алып къойдула. Бычагъы болгъанны, болмагъанны, барын да салып, солдат ма былай сыртына кётюрюп айлана, ма былай инбашына атып. Вот аны бла Джёгетей аягъына, ма бу цемзавод барды да, ма алайда, поляда, салон турады. Уже аягъа тюшгенликде джел, сууукъ, аны бла хар ким немесиклерин аталла. Сора бир заманда салон тебреди делле. Сора къымылдады да барды. Аны бла кече нени кёрлюксе? Сагъат бир, бусагъатда кеси кесиме сагъыш этип айтама, бир 9-да болгъан болур эди, Волгоградха бардыла. Тохтады Волгоградда. Волгоградха барып тохтайды да, сора солдат эшиклени ачады да, вагонну эшигин, «Два человек, два ведра, пошли», — деген айтады. Аны бла бирине атам, бирине ким баргъанын хапарым болмады. Барды да, шорпа алып келдиле, и бир челек бла да чабакъла алып келдиле. Ашалламы, ашамалламы, аны да билмейме. Тюз терезени къатына олтуруп, ма былай къарап барама вагонда. Сора ол Волгограддан поезд тебрегенинде, энди бир сагъат 10-лада, алай 11-ге, алай болуп тебреген болду. Джолну джанында, онг джанында. У-у, трактормы, машина болгъан, къырылып, джолну джанында турады. Волганы кёпюрюне барады. Волганы кёпюрюне барады да, тохтады кёпюрню юсюнде. Алай эте эдиле, 5 километр деди Волганы кенглиги. Былай къарайма да суугъа, сора кёзлерими къысып, ызыма эм этеме, къоркъуп. Аны бла сора энди кюн батыргъа джууукъ бола эди, я кюн, ол заманда сора поезд тебреди. А ичинде адамла айталла, суугъа къуярыкъ деп, бир къауум айталла. Билмейди да, хар ким акъылына келгенин айта. Ол не да ансы. Бир къауум огъай, кёпюрню испытать этеди дейле. Аны бла кетдик. Кетдик. Къыргъызстаннга баргъынчы хапарым болмады сора джолда. Къарагъанда барып неме этип, сора барып бир, ма бу Псыж остановка барды да, поезд, аллай бир джерде поезд тохтады. Хар джерде ма эки вагонну, юч вагонну къоюп барады. Барып, сора хапчюкню бери тюшюрелле вагондан. Вагондан тюшюрелле да, аны бла тюшюрсе, сора къарасакъ, къатынла арбада. Биреулен ат бла айлана турады бир киши, эр киши. Сора атама кёргюзтеди, сюрмеден киргенинде арбагъа джюкле хапчюгюнгю дейди да. Джюклейди арбагъа, келеди арба, бир каналдан ётдюк, ма мында каналда бир каналдан. Андан бери джакъгъа келгенлей дагъыда, андан кетерек бир каналдан ётдюк. Сора бир джолгъа чыкъды да, атла таркъ, таркъ, таркъ деп, арба да къымылдамайды, келеди. Келеди да, келтирип, анда бизден, ол рус революцияны заманында этген болла, Украинская улица деп, ма бизни орам тилинде бир орам, къошумбаш юйле, самандан этилген. Ала анда туралла. Сора бизни аллай бир юйге келтирдиле да къотардыла. Къотардыла да, аны бла атам эртден бла бир сабакъ, нартюх сабакъны алып келеди. Анама айтады: «Тейри, мында битим иги боллукъ болур, ма бу сабакъны кёремисе?» — дейди. Сора аны бла не этерге? Сора турабыз, къарайбыз, танымагъан элинге, джеринге келсенг, дикий боласа да, сейирсинесе, о, дейле да. Аны бла алай эте, алай эте, сора ол биз баргъан юйню иеси, украинец, ол да 3 айдан кетди, ол да. Сора ол юй бизге къалды. Аны бу джанында огород берелле бизге. Огород береди да, атам да, анам да ишлейле, уже джаз болгъанды, ишге барады. Атам плотник болуп ишлейди. Анам да чюйюндюр башлагъанда, чюйюндюрге берелле, чюйюндюрге барады. Къыш къалай кечиндигиз, Пахаттин, джазгъа дери? Ол юйде кесигиз, юйдегигиз къалай кечинди? Та къалай кечиндик, кечинип а. Картошну былай къалын джаннганда ол украинец айтады: «Эй, былай терен джонмагъыз, муну къабугъун ашарыкъсыз», — деп, ма алай айтхан. Аны бла сора, иги адам къайда дегиди, атамы ол инструментин алмагъан эди. Ол бир солдат алып барып атамы инструментин кёрген, инструментин да алдыргъан, эки мешок нартюх да, къапчыкъ нартюх, эшек бла алып келеди. Ма ол кёреди, иги адамлары да баргъан анда да. Вот, ма ол спасать этди бизни. Аны бла март айда, март айда сюйсенг беш къой ал, сюйсенг бир джыллыкъ неме, аны ал дейле да, атам беш къойну алады, бир къойну кеседи да, ашайбыз аны. Вот, андан сора къойла да къурадыкъ. Огородну кечеден кеченнге къырдышды. Кечеден кече къазып аякълары бла. Нартюхчюкле бергенди, качанла, урлукъгъа деп. Сора кёп адам аны ашапмай къоялла, ол нартюхню. А сора къазып аякълары бла нартюх салдыла. Бир киши келеди, Локъман, былайда джашаргъа акъылынгмы бар, дейди, нартюх былай-былай болгъан. Да, Хамзат, къайда къыйыным къалмагъанды, былайда къыйыным къалса да, сау бол деп адамла айтырла, дейди. Алады, кетеди. Суу сала билмейди да, къыргъыз къатын бачханы аягъында джашай кёрем. Сора андан да барады да, биз суу сала билмейбиз, кел да кёргюзт, дейди. Келеди да, ол къатын кёргюзтеди суу салгъа да. Аны бла аллай нартюх болду, аллай аламат болду. Ма ол киши, алай айтхан киши, Локъман, сабийле къырылалла, бир челек нартюх бер дегенни айтып, анга да бир челек нартюх берди, аламат болуп. Вот аны бла сора ючюнчю кюнюнде элтип, анда школ-интернат бар эди. Хамамда джуундурду бизни. Хамамда джуундурду, сора атам да ишге барады, конторгъа чакъырады атамы председатель. Энди, дейди, Локъман акъсакъал, мен завфермагъа айтханма, фермагъа бар да, бир ийнек ал, мен айтып береме, саууп ичерсиз да, артда, къашда, сора элтип ызына берирсиз, дейди. Къарачайлыланы билмеймисе, манга да ийнек бер, манга да ийнек бер, деп. Бир-эки адам баргъанда сора атама, сора ол да къоркъгъанды да, председатель да, ай, район билсе, мени тутарла, энди не этсенг да элт дегенни айтды. Сора хар рабочийге 1 литр сют берип башлады, обратка сют. Ол адам. Алай этип, ол да исси болгъанда ачып башлады да, сора айран этдирип, айран берип турду адамлагъа. Ол адам къарачайлыны ма алай къалдырды джанларын. Вот. Аны бла сора адамла да уже гидер, гидер, гидер. Атын, тукъумун эсгереллик тюлмюсе ол адамны? Ызакъ Къочхарбаев. Ызакъ Къочхарбаев деп. Къыргъызлы? Къыргъызлы. Абубканы билмей эди. Орус да ноль эди. Колхозну, ма биз кетгенликде, миллионер этген эди. Ол 27-чи джыл салгъандыла председательге, 57-чи джылы пенсиягъа чыкъды. Контору да, клубу да биз баргъанлыкъда бир эди. Сора немеде, домино ойнаргъа бек сюе эди. Сора сабий барса да, кел бери, домино ойнайыкъ деп, домино ойнап тура эди председатель. Ма адамланы, аны юсюнден да мен былай бир джазып иерге акъылымда болуп турады, Къыргъызстаннга ол адамны махтап, бек аламат этген эди. Сора, ма, кюн ортада, энди башха орус элледе аны да айтмай элле. Ашарыкъ этип, билемукъ этип берип тургъанды адамлагъа, ач болалла дегенни айтып, хар собраниеде айта эди ол адам. Энди, деди, адам ишден ёллюк тюйюлдю, ачдан ёлген болмаса, биз ишлесек, ачдан ёллюк тюйюлбюз дегенни айтып, сора ол джыл, къайсы джыл болгъанын унутханма, биринчи комбайн кирип, биринчи бункерни токга элтип, анда токну поледе эте элле. Бусагъатда сабын бар эди, поледе этип, сора кепдирип, элтип, трибеннге тартдырып, уже гыржын этип башлады. 47-да, 47-да живой вес мясо дегенни айтып, Тюзеденнге къойла берип башлады. Къойла берип башлады, къайдам, мюрзеу береди. Ол 50-чи джылы 5 тонна будай алдыкъ. 2 тонна бла бир джетимиди, аллай бир пиринч, ариуланмагъан пиринч. Сора атам да, мен да барып, 150 къойну Тюзеденнге сюрюп келген эдик. Базманнга чегип, аллай адам эди. Ол 40 къойну Мухаммадха премиальныйге берген элле. 110 къойну Тюзеденнге алып, ма сюрюп келген эдик юйге. А 51-чи джыл, 15-чи январда атам ауушду да, ана немеге, Кантха кетген эди. Анда врач немеге, докторгъа, джюрегинден 3 литр суу алгъан элле ананы. 3 литр суу алып, сора, а мен да, Тохтар да, джашла да билер, Тохтар джылкъычы болуп кетди. Джылкъыгъа бармайса деп, Тохтарны да 3 сутканы тутхан элле. А сюйюп барды. Аны бла 48-да Будённовский порода джылкъы къурагъан эди да, Будённый келеди. Къыргъызстаннга, ма бизни колхозгъа келди. 47-да башлап, 48-да бошагъан электростанция ишледи, свет джанады, конторну аллында асфальтдан арка этип, радио салгъанла, юч эл джыйылып, ол Сталин этген заманда, анга да неме этип, Будённыйни встречать этдик. Будённый встречать этебиз да, келип тохтайды да ЗИМ бла. Будённый, шофёр биреулен. Сора биз, сабийле, барып былай къатына сюелебиз. Участковый милиционер джангы бир бар эди да, ол айтады: «Дети, отходите от машины», — деген айтады да, келебиз. Былай мыйыкълары бла, сора тохта, джылкъычы, сора таугъа кетди джылкъысына къараргъа. А къачхын кёчгюнчюлени кёргюзтюрге болмайды дегенни айтдыла да, Тохтар бла бир тюрк джаш бар эди джылкъыда. Аланы ары кетигиз былайдан деп, къыргъызла салып къалгъан элле. А нек болмайды кёргюзюрге дейди? Не? Нек кёргюзюрге къоймайды? Кёчгюнчюлени кёргюзюрге нек болмайды? Энди аны магъанасы болгъан джангы бир айтмады. Бек сыйыбызны да кёрдюле артда. Ансы адам ашагъанла келгенле дегенни айтып, ючден аз джюрюмегиз деп, ма алай приказ болгъандан да. Сора ол къыргъыз къатын бизни кётюрюп баргъан келе эди да, сора сернек джокъ. Къайдам, от этерге, о неме джокъ. Атам тютюн иче эди да, чакъгъыч деп барды. Кристалл. Аны бла сора от этейик да, отун къамыш бла да этейик. Сора къарап тура эдик, тютюн чыкъсала, кими сыгын алып келе эди, кими аркъанны алып келип кюйдюрюп от этерге. От алып кетерге. От алып кетерге, ма алай этип. Къыйын да болгъан эди артда уа, бек аламат да болгъан эди. Ма энди концерт заказ эте эди председатель, бесплатно. Сора Фрунзегъа опера, балет, театр Москвада болмаса, бир республикада болмагъанды. Радио бла, ма бу Байкулов Абдрахман, ол киномеханик эди. Сора ол объявить эте эди. Ма бу заманда, бу заманда кийинип келигиз, автобусла клубгъа келликле, былайгъа конторну къатына келип, ариу кийинип, барып деген. Алып бара эди автобусла. Къарап, ызыбызгъа къайта эдик. Аллай адам эди, адам, ол адам. Анда къалгъан адамыгъыз болдуму? Баргъаныгъыз барыгъыз да бери сау-саламат ызыгъызгъа къайтып келдигиз? Огъай, эки къызчыкъ кёмеден ёлюп кетдиле. Къыргъызстанда? Къыргъызстанда. Ма бу эгечими гитчелери, эки къызчыкъ кёмеден ёлюп кетдиле. Ненча джыл болгъан эди алагъа? Энди бири джыл болгъан эди, бирчигине 2 джыл болгъан эди. Ючюнчю джылы бар эди. Но былай джырлап башласа, бир аламат джырлай эди кеси уа, къадауз. Атам, айтама да, атам, оказывается, аппендицит болгъанды да, биз аны хапарыбыз болмагъан. Сокъур чегиз. О, сокъур чеги болуп. Ансы элтирик эдик Кантха, участковый больницада бар эди, биз келгенибизде Черкесскеде аллай больница тюл эди, участковый больница. Аллай больницада бар эди. А Кантда уа, Къарачайда ишлей эди, рентгенде. А къайдан, къалай билинди да, сора артдан къалай болду? Атагъызны ол ауругъаны къалай болду? Вот, ингирде ауруйду да, анам андан, айтама да, суу алдырып, юйге келеди да, а мен да конокла бла учаргъа кетгенме, манга да ингирде келсем урушады. Къыш, эгечим да, атам да алай кюн тууушха олтуруп тургъандыла. Ауругъаны да, заты да болмагъанлы. Бир заты да. Сора анда келгенде сора олай къарангы да болады да, не саблайым, бир бек ауруйду дегенни айтады да. Ары дери да бир кере ауруп, оказывается, кирпич къыздыр да сал деди да, кирпич къыздырып салгъанды. Сора артда айтдыла, да бу аппендицитден ёлгенди, былай-былай дегенни айтды. Аны билсек а, хазнамы эдик? Не машина бла, аллай пайтону бар, председательни. Элтирейик, хапарыбыз болмагъанды да. Тохтар да, Мухаммад да юйде джокъ элле. Даже Мухаммад немеге да келалмай къалгъан эди, мавлутуна да. Тохтар келген эди. Малла бла узакъчыгъа, Къыргъызстандан Къазахстаннга бара элле. Пустыняда, къыш анда туруп, джайзыларына келе элле. А сора ма ол кёл джагъасындан кетгенле. Аланы Къазахстаннга тюшгендиле да, саксаулгъа джыйып, саксаул, ачдан ёлюп тургъан элле, кёп адам, бала саксаулда къырылгъан. Аны телевизорда джангыз бир адам айтмайды. Кёмюр болмагъанды ол сагъатда. Сора ол саксаул аллай отунду. Былай кустарникле. Балта бла кесалмайса, сыннган этеди. Темирча ма алай бола эди. Сора ол исси джерде этип, кустарникле болуп. Вот, алагъа барып, аланы джыйдырып, машинагъа джюклеп, машина, поезд элтип, ашырып тургъанла. Анда кёп адам. Къарны ач болса, джалангач болса, не этерикле? Иши къыйын болса. О, Тохтар 3 айдан сора келген эди бизге. Бир-биринден соруп, бир-биринден хапар билип, бир-биринден алай этип келди. Кёп адам андан къырылгъанды. Вот аланы айталмайдыла, не къалай да болсун. Мындан кёчюрюлген сагъатда барыгъыз да бир-биригиз бла биргеми болгъансыз, Тохтардан къалгъанла бирге эди. Прорезкада. Ары да башхамы тюшгенди? Башха, хо. Анда джылайды да, сора ол солдат айтады, кёчюрген, джыйгъан адам. Сизге по-толпашински да сакълаб туралла, дейди да, келсек, по-толпашински да джокъ, ары барсакъ, анда да джокъ. 3 айдан сора ары Къазахстаннга тюшюб, ала бир-биринден хапар билиб, 3 айдан сора келген эди. Сора субботада бараса, базаргъа барлыкъ болсанг, комендантны аллын сакълайса. О, сутка, ма эртден-мертден барыб, танг атмай барыб сакълайса. О, мен алайгъа чакъыралла, деди, кетди, сакъла да тур. Кёб адам пропуска да алынмай кетиб къала эди. Вот, алай эте, алай эте, арбада ишлей эдим, сора мен последний арбада ишлей эдим да, бригадир хоншубуз эди. Бу декабрны аякъ сюреминде айтады. Пагъатдин, дейди, къатынла шекер аллыкъла. Фрунзагъа элтиб, къатынланы анда сатарла, дейди да. Барама, алама да барама. Кеси да биргеме барады. Барады да, сора базаргъа барабыз да, мен бир кюй бешейим деб, алай кетеди. Къатынла сата туралла. Бир милиция келеди да, пропуска есть, дейди. Мен айтама, нету, дейме. Пошли, дейди. Алады да кетеди. Сора къатынла, о, бригадирни аты Сатыбалды, дейди. О, Пагъатдинни алыб кетди, ким? Милиция, дегенни айтыб, джылаб, чабыб баргъанла да. Ол къарнашладан туугъан Къыргъыз Республиканы прокурору Фрунзадан. Бу анга звонить этеди. Ол бригадир анга звонить этеди да, сора къалайда, дейди. Айтхан болур, бу участкада деб. Сора ийсе, ийсин, иймесе, кесим баргъанлайыма, мен аны кёрме кишилигин ичинден къысарыкъма, дейди да. Сора иеди да къояды. Вот, аны бла сора. Биз сора бери кёчюб келгенден сора, 59-де, ол прокурор немеге келеди да, Кисловодскге солургъа. Чапайда да анамы къарнашындан туугъан бар эди. Ол председательни файтон бла джюрюте эди да, аны адресин табыб, анга да барыб, элтиб тургъан председательни, анга да бир 9-10 кюн туруб, бизге келеди. Бизде да бир 15 кюн турады. Болушайым деди да, ай, неге бараса, огъесе, всё нормально, дейик да, биз да аны бла кетген эди. Вот, ма алай этиб, кёб къыйынлыкъланы кёрген эдик, не этерик биз аны? Фахатдин, сен бу кёчгюнчюлюкню юсюнден назму джазгъан хапарынг барды. Да айтайым. Айтсанг, эсингдемиди? Окъугъанмы этериксе? Кавказда туууб, Азияда ёсген сабий санларымы, Азияда исси кюн тийиб, сабий санларымы къаралтад, тёгерек айланыб келиб къарайма, туугъан джуртуму кёрмейме, туугъан джуртума таралтад. Хайда сау къалыгъыз, Кавказ тауларым, мен сизден узакъ айрылыб кетиб барама, къайры баргъанымы мен билмейме, сууукъ вагоннга олтуруб, джылай-джылай кетиб барама. Алыб а барыб биз джарлыланы Орта Азияда эки республикагъа чачдыла, адам ашаучула келгендиле деб, часыртын келиб, къараб-къараб ызларына къачдыла. Стол шиндик орундугъубуз джокъду, къамиш болгъанды мурджарым, бизге бу къыйынлыкъны салгъан Берия болгъанды мурдарым. Чюй сууунда мен джууунама, Къобан ёзеннге ушатыб, туугъан джуртума къачан кетерме, Къыргъызстаннга таш атыб. 6 джыл болуб келген эдим, 20 джыл болуб ызыма къайтханма. 14 джылны кёрмей тургъан элчилерим бла тенглериме, джуртума келиб, алагъа салам айтханма. Ана-атала, эгеч-къарнашла Орта Азияда къабырлада джаталла, насыблыла туугъан джуртларына кетиб барад, иги джолгъа барыгъыз деб, джылай-джылай ала да ызларына джаталла. Теберди чегетге ушатыб къарайма, Тянь-Шань тауну нарат чегетин, шо иги сагъан ашаб бир тояр эди Кавказда битген чегет кёгетин. 14 джылны тилимден кетмегенди кёгети, Кавказны 60 джыл ётгенде да унутулмайды Сталин салгъан къыйынлыкъны зараны. Аллах энди аллай джарсыу сынатмасын, къаллай джарсыуда. Джуртубузгъа бир алгъыш айтсанг а, Пахаттин, сюйсенг, назму бла. Архыз, Домбай, Теберди, Махарны сен унутма. Сен Къарчаны туудугъуса, къорлугъунгу къурутма. Биз барыбыз да Къарчаны уланларыбыз, джангы ёмюрде биз аллыбызгъа тири атлайыкъ, Къарча къоюб кетген джерлерибизни ёмюрледе сакълайыкъ. Къарчады бизни къарт атабыз, джокъду бизни хатабыз. Къарча къоюб кетген нарат чегетле Кавказ таулада биз къууанч бла джашайыкъ. Кавказ таулада отлайды джогъотурунг, маралынг, Минги тау тёгерегинде джашайды Къарчадан къалгъан аланынг. Аллах джуртубуздан айырмасын. Кёб джаша, Пахаттин, Кавказ тауланы ариулугъун суратлагъан джырны, «Махар» деген халкъ джырны сеннге саугъа этебиз. Текеланы Махмут джырлайды. Ой, Махар. Ахыр ёзен, унутма сени кёрген кёз алдагъан Гокка тауларынг. Тик къулакъладан, жайлыкъ ачытладан агъадыла шоркъа сууларынг. Къобан бойнунда, ёзен акъ къойнунда чайкъалад нарат чегетинг. Бирин а кёрсенг, бирин а ма унутуп, барды тюрлю-тюрлю кёк этинг. Къобла салгъанча, жулдуз а жаннганча, Гокка ханс болуп кюн бетинг. Кюн тюбюне тиймеген, жауса суу иймеген, барды наза-наза чегетинг. Къанатлыла жырлай, къууанып а тынгылай, чегетлеринг бла тебиресем. Кирсиз хауангдан солуп, санларым женгил болуп, мийик тауларынга ёрлесем. Хар къулакъ башында кём-кёк а кёллеринг кюзгю орнуна къараргъа. Къара сууларынг, татлы кёк этлеринг дарман орнуна жараргъа. Жай деримеген, тюбю кёрюнмеген барды бу къойларынг, къарларынг. Къая бетлеринде, кюн а бетлеринде отлайдыла кийик малларынг. Муну бла бюгюннгю бериуюбюзню бошайбыз. Эсен болугъуз, сыйлы жамагъат.